Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, selamat pagi buat rekan semuanya para subscriber uh, channel YouTube TV Semeru. Sekali lagi, terima kasih buat rekan para subscriber. Semoga Anda semuanya senantiasa diberikan kesehatan panjangkan umurnya dan tentunya banyak rezeki bahagia bersama keluarga itu doa dari kami buat para subscriber channel YouTube TV Semeru demikian juga untuk para pekerja yang ada di bawah naungan PT Waskita Karya dan Abi Praya nah, seperti ini rekan ya Tampak di atas sana memanjat ya. Mudah-mudahan, insya Allah diberikan sehat selalu, berikan selamat selalu dalam aktivitas dalam rangkanya renovasi stadion Kanjuruhan seperti ini, rekan ya. Ya, mudah-mudahan selamat selalu buat para pekerja dan buat PT. Waskita Karya dan Abi Praya sukses terus dan semangat terus dalam rangkanya renovasi stadion kebanggaan keluarga besar dari Aremania dan Aremanita ya seperti saya ini ya buat rekan uh, untuk yang baru ketemu dengan channel kami jangan lupa ikhlaskan hati ya dengan menombol subscribe ya like dan komen yang sopan yang bijak di dalam komentar kan ya nah, tentunya biar tahu caranya begini seperti apa yang disampaikan berikut ini jangan lupa like komen dan subscribe subscribe iya yeah, rekan itu tadi, kita sudah diingatkan: jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya ya, karena subscribe itu sendiri gratis, dan subscribe itu sendiri cukup sekali saja dari rekan semuanya, agar terus bisa mengikuti tayangan-tayangan uh, kami yang terbaru, tentunya ya. Oke kita lanjut rekan Bagaimana pagi hari ini tepatnya tanggal 23 September nah perkembangan daripada renovasi stadion Kanjuruan ini sendiri tampak di bagian depan uh, sudah dikerjakan dengan penuh semangat rekan ya uh, beberapa kerangka atap kekurangan sedikit sudah ada tadi tampak di dalam tayangan kami itu sendiri, yang mana beberapa pekerja sampai naik di atas. Ya, ternyata begitu perjuangannya, ya, para pekerja. Semoga sehat dan selamat selalu, para pekerja. Ya, tetap semangat tentunya. Polesan-polesan demi sedikit ini sudah berjalan bagus dan cukup lancar selama ini ya uh, Tapi dengan segala kekurangannya Tentunya kita juga harus menyadari Tampak bagus sekali rekannya dari kejauhan seperti ini ya Luar biasa, pokoknya para pekerja juga penuh semangat, ya. Coba kita lihat di atas, ya. Bagian atas kerangka atap itu adalah para pekerja, rekan. Ya, inilah salah satu sebagian kecil daripada aktivitas para pekerja. tampak juga ya pengecatan itu ya nah, ini di sisi lain kita melihat ornamen sudah terselesaikan mudah-mudahan dalam waktu dekat ini bisa mencapai 100% rekan ya di bagian atas tetap aktivitas juga demikian yang ada di bagian bawah luar biasa capaian hari ini sangat bagus dan sudah artinya diupayakan semuanya ini secepatnya bisa terselesaikan rekan Ya, untuk pengecatan sendiri, dalam waktu dekat akan bisa terselesaikan. Ya, kalau kami lihat, perlu diketahui juga buat rekan bahwa pengerjaan dalam rangkanya renovasi stadion kanjuruan. Ya, ini dikerjakan nah, tidak mengenal waktu itu, walaupun hari Minggu tetap ada aktivitas. Bahkan pengerjaan ini sendiri seringkali untuk dilembur ya Hampir setiap malam Tampak pesona di sini Ya seperti ini rekan perkembangannya sangat luar biasa ya Ornamen pun sudah terpasang eksterior dengan sempurna dan lebih matang lagi nih ya seperti ini gambaran sekelumit yang bisa disampaikan buat rekan semuanya ya ini kami update ini tepatnya tanggal 23 rekan tepatnya 23 September ya nah ini pagi hari Ada beberapa pertanyaan yang disampaikan mengenai papan skor digital ini. Ya, uh, ditunggu saja, rekan. Ya, apa yang disampaikan di dalam ini nanti kita tunggu perkembangan berikutnya. Ini waktu masih ada, jadi sebenarnya ini sudah sempurna, cuman mungkin ada penyempurnaan, penjemurtaan lagi. Artinya, mungkin ada sedikit yang perlu dibenahi atau pengecekan. Sekali lagi, mungkin ada pengecekan, itu rekan ya, tapi kasat mata sih, rupanya sudah bagus. Nah, mungkin ada cek ulang, ya. Memang cek ulang itu sangat diperlukan, rekan ya. Ya, rekan. Kita simak bareng-bareng dulu ya. Untuk hasil perkembangan uh, renovasi Stadion kanjuruan yang ada di Kabupaten Malang ini. Tepatnya kami pengambilan gambar ini tanggal 23 September. Hari Senin. Seperti ini. Jadi pencapaian-pencapaian yang sudah dikerjakan sangat luar biasa. Mungkin ada titik-titik sulit, mungkin sudah dijama atau sudah dikerjakan dan mungkin juga ya perlu pemenahan atau dicek ulang itu tadi rekan ya. tambah aktivitas rekan yang ada di bagian bawah juga demikian ya sangat luar biasa ya semuanya penuh tanggung jawab ya agar kita bisa cepat meribun kembali rekan ya tampak juga melibatkan eskavator ya alat berat nih uh, ah seperti ini aktivitasnya dalam rangka pembuangan tanah ya yang mungkin tidak ada fungsinya untuk dikeluarkan itu rekan coba kita tengok kita pandang eskavator nah, ini Eksteriornya rekan, ya, udah luar biasa. Coraknya bagus, menarik, ya, elegan, Elegan, ya, elegan sekali gitu, ya. Tampaknya manis, menghiasi bagian dinding, dan ini adalah tempat tidur para pekerja rekan. Biasa ya, tertarik sekali sangat elegan ya tampaknya ya menghiasi daripada stadion Kanjuruhan Kabupaten Malang ini nah, intinya sangat bagus ya nah, kita simak bareng-bareng lagi rekan ya ya kita simak apa yang dilakukan eskavator ini rekan atau alat berat ini ya silakan kita simak bareng-bareng ya ada beberapa titik rekan yang kami tayangkan buat rekan semuanya ya selama kami masih bisa lakukan tetap kami lakukan ada beberapa titik ya mungkin tampak terdengar juga waktu di bagian bawah ini beraktivitas rekannya jadi tampak suaranya bagian bawah aktivitas ya Ya sekali lagi kami bagi info buat rekan semuanya Saya ulangi lagi pengambilan gambar ini Tepatnya tanggal 23 September ya Tepatnya hari Senin ini rekan ya Pengambilan gambar pagi hari saat aktivitas para pekerja Ya memang kadang-kadang para pekerja ini tidak pernah henti untuk aktivitas renovasi stadion Kanjuruan ini Ya sebelumnya kami sampaikan permohonan maaf tentunya buat rekan semuanya dengan keterbatasan apapun yang kami sampaikan selama ini kalau ada pertanyaan kenapa nggak menggunakan drone ya untuk drone memang di situ tertera tertulis juga sebagai bender besar memang untuk penggunaan drone dilarang rekan ya jadi mohon maklum ya. Nah, ini penggunaan drone sendiri dilarang oleh PT Waskita Karya dan Abipraya yang mana sudah kami sepilkan larangan untuk ngetron itu sendiri ya. Sebatas kami bisa lakukan buat berbagi info kepada rekan semuanya tentunya ya tidak lepas daripada kekurangan. Baik itu penyampaian dan visual gambar yang kami sajikan buat rekan semuanya. Sekali lagi, lapangkan dadah permohonan maaf kami buat rekan semuanya. Sebenarnya, usaha kami sudah maksimal, ya, untuk berbagi perkembangan yang update, ya, buat rekan semuanya. Uh, dari gambaran-gambaran perkembangan peningkatan pencapaian yang sudah uh, kita lihat bersama saat renovasi daripada Stadion Kanjuruan. Kabupaten Malang ini, jadi kami berharap tentunya, apapun yang kami sajikan, kami sampaikan buat rekan semuanya, bisa menjadi pijakan, bisa menjadikan nilai tersendiri buat rekan. Jadi, kalaupun itu ada pertanyaan-pertanyaan yang kiranya kami tidak bisa menjawab itulah sebatas kemampuan yang bisa kami sampaikan. kira kan? tetap kita simak ya bersama-sama melihat pencapaian daripada uh, hasil renovasi stadion Kanjuruan ini. Mari kita berkomentar dengan bijak, ya. Sekali lagi, permintaan dari pihak YouTube itu biar nggak kena spam, ya. Kita harus komentar dengan bijak, gitu, ya. Rekan, ya. Terima kasih buat yang sudah berkomentar dengan baik dan bagus demi uh, kemajuan dan demi hasil renovasi kanjuruan ini. ya tekan demikian yang masih bisa kami tayangkan berita tanggal 23 harinya hari Senin ya September ini mudah-mudahan bermanfaat pencapaian yang ada di dalam proyek renovasi stadion Kanjuruan Kabupaten Malang ini. Tak pernah berhenti, kami senantiasa berdoa buat para subscriber kami. Semoga anda senantiasa sehat selamat dan tetap bahagia bersama keluarga diberikan panjang umurnya. Semangat selalu dalam aktivitas buat para pekerja dan sukses buat PT Waskita Karya dan Abi Peraya. Tak lupa salam hormat kami buat keluarga di rumah. Terima kasih akhir wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat pagi buat rekan semuanya